gati y'abamenyi b'ebunge ya North Mugirango banyaka bagwesokiana kumwegerera umusike chwa Nyamoko asbanyaka bakwanike bnani gabeire gakobakorera amagendero agomosegeta amente umukia bwo amagendero yabeire gakobayanakalia umwisimi goito Nyamoko tokumusabira maya agende n'emirimo yagenderete gukora na intu abananchi tobe tokumubugaticia ekiagera nga abamintu musa kurigereria otoire university otoroche nga gusiya itu na intu twakorire kitwaramukirie kerale UDA mendo chao kolega sirengiya na ndene rebwe ko chole kurwa sia site ye nabo tumwese meretie na ndene nabo tubwatie saya na ndene rengo tuikara saya amo kirase ne bankireke mo mechando bokongu no ramu na intu na kitware gusaba nga ya sao mwaka uyo kagotwikia tugukura oyi 2025 iko turamusabire na ende ali baligererie mono elinde batokonye na intu abangi na ntorekere nyari smart mama si twarorire nga nayo oramo na intu pega kwa pega teganya saa kwiranĩria ciĩga cio korengia na ende ase university eri akia abanyoru onde teyo gukunyegerie tukia eri aba bono university eri enderere bono intu tole na pega kwa pega smart mamas na youth sikwabere goko bakonya chipasari intu ntobwati kende tokonya goteba uyo konya gukoiregete ero manyete SGR iri atebe gwete ikonge gwete ito na intu abangi na tonya matoke kera twaoniri na inchi nindine ninyerina no eneri tukelimo ase iwo mweshimiwa Nyamoko no yo mwawo msinga kabaranche nyasaye babwate sie 2027 naenda abarae kera nyarekane yasaba beko naende ntabatambuki korengana ne report form yabo nego soma byeiga ne yo muntu Nyamoka abwate nkorenda kuchia sekera yomo eriyo anyare gotoretera amagendero